Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Örf. Bugün Teknofer güvencesinde satılmakta olan dikey ve yatay tip şömineli ve kuzineli kalorifer sobalarını inceleyeceğiz. Şömineli kalorifer sobaları yalıtımsızdır. Hem bulunduğu odayı hem de bağlı olduğu radyatörler vasıtasıyla diğer odaları ısıtmaktadır. Dolayısıyla evin içine kurulacak şekilde tasarlanmış cihazlardır. Isıtılmaması gereken bodrum, garaj, balkon gibi yerlere koyulmaması gerekmektedir. Aksi takdirde ısı ve verim kaybınız olacaktır. Şömineli kalorifer sobalarında ayrıca sirkülasyon pompası ve açık imbisat tankı kullanılması gerekmektedir. Çünkü katı yakıtlı kalorifer sistemlerinde pompanın durması halinde yanmanın bir anda kesilmesi mümkün değildir. Kapalı imbisat tanklarının ya da başka bir deyişle kapalı genleşme depolarının kullanılması çok uygun olmaz. İsteğe bağlı ek emniyet sistemi olarak ayrıca emniyet ventili de kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ayrıca soba yandığı sürece sıcak kullanım suyu da istiyorsanız opsiyonel olarak boiler ya da eşanjör bağlayabilirsiniz. Gelelim yatay ve dikey kalorifer sobalarımızın özelliklerine. Her iki model de dijital panele sahiptir. Kazan su sıcaklığını dijital ekranda görebilirsiniz. Dijital panelde pompa çalışma sıcaklığı 30 derece olarak fabrikasyon çıkmaktadır. Farklı çözümler için pompa çıkış sıcaklığını değiştirmek mümkündür. Eğer öyle bir ihtiyacınız olursa teknik destek için bize ulaşabilirsiniz. Geniş yükleme kapağı sayesinde size oldukça çeşitli yakıt yakma şansı vermektedir. Sobalarımızda odun, kömür, tezek, kozalak gibi yakıtları kullanabilirsiniz. Eleme ve devirme sistemiyle tekrar tutuşturma zahmetine girmeden yanmış külleri sistemden uzaklaştırarak yeni yakacak takviyesinde bulunabilirsiniz. Böylelikle kesintisiz bir şekilde yanma işlemini gerçekleştirmeniz mümkün olabilmektedir. Her iki modelde de verimi maksimumda tutabilmek için yanma odasının üzerinde borulu alev kran sistemi tasarlanmıştır. Böylelikle tesisat suyunun optimum noktalarda daha fazla baca duman gazıyla teması sağlanarak bacadan atılan atık gazının ısısından maksimum fayda sağlanmıştır. Verim ve müşteri memnuniyetinde bizi dünya pazarına çok iyi yerlere getiren MY serisi kazanlarda kullandığımız, sizin de çok rahat değiştirebileceğiniz çanak ızgara teknolojisini bu yeni ürünlerde de kullanma kararı aldık. Çanak ızgaraların avantajlarını anlattığımız MY serisi kazan videomuza yukarıdaki i harfini tıklayarak açıklamalarda bulunan linkten ya da bu videonun sonunda çıkacak videolardan ulaşabilirsiniz. Geniş hacimli kül tavası ile eleme devirme kolu ile boşalttığımız yanmış külleri çok kolay bir şekilde kazandan boşaltmamız mümkündür. Konvektör ve hava yayıcı kanallar rakiplerimize karşı önemli farklarımızdan bir diğeridir. İkincil hava kanallarının girişi aşağıda bulunan kül tavasının haznesine bağlanmıştır. Böylelikle oradan sağlanan taze oksijen ile uçucu maddeler tam olarak reaksiyona sokularak hem emisyon değerleri düşürülerek verim artışı sağlanmakta hem de şömine camının sararması önlenmektedir. Bizim için sağlığınız değerli olduğundan iç yüzeyi tamamen emaye kaplı fırın ile odun alevini gözünüz ile görerek bedeninizde sıcaklığın keyfini sürerken birbirinden güzel yemekleri sağlık ile yemenin keyfini sürebilirsiniz. Bu arada fırın içerisinde emaye tepside hediyemiz olarak gelmektedir. Sobanın üst yüzeyinde bazı firmalar gibi saç kullanmadık. Çünkü ürünümüzü uzun süre kullanmanız ve memnuniyetiniz bizim için önemli. Sobanın üst yüzeyinde saç kullanmanın en büyük dezavantajı çok kısa zamanda çizilme ve renk atması olmaktadır. Üzerine süt, yemek vesaire gibi gıdaları koyduğunuz zaman taşarak malzemeyi çok kısa zamanda tahrip etmektedir. Dökümde böyle bir problemle karşılaşmazsınız. Kışın ayazında soba karşısında odun ateşini seyrederek ıhlamur ya da çayınızı yudumlarken sobanın üzerindeki çaydanlığın çıkardığı ıslığın verdiği huzur dünyaları bedel, öyle değil mi? Fırın termometresiyle fırın sıcaklığını görmeniz mümkündür. Kullanılan yakıtın cinsine göre yaklaşık 150-200 santigrat derece sıcaklıklara ulaşabilmektedir. Zincirli termostata bağlı klapes sistemiyle kazan su sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Burada sobalarımızda termostat yatay konumlandığı için termostat üzerindeki beyaz değerler dikkate alınmalıdır. Siyah değerler termostatın dikey çalışması durumunda alınır. Her iki cihazımızda termostatlar en verimli çalışabilmesi için yatay konumlandırılmıştır. Sobaların şömine kısımlarında ısıya dayanıklı seramik şömine camı, fırın kısmında ise temperlenmiş cam kullanılmıştır. Şömineli ve kovalı kalorifer sobalarımızda fırınlar seyyardır. Eskimesi durumunda çok kolay bir şekilde eskisini çıkartıp yenisini takabilirsiniz. Rahatlıkla son kullanıcı bile değiştirebilmektedir. Kapakların sıkılık menteşe ayarları çok kolay bir şekilde yapılabilir. Zaman içerisinde kapakların sızdırmazlık elemanları yıprandıkça sıkılık ayarları manuel olarak yapılabilir. Tamamen eskidiğinde de kendiniz değiştirebilirsiniz.
Dikkat ederseniz ürünlerimizde biz de dahil olmak üzere mümkün olduğunca kimseye muhtaç kalmadan pratik bir şekilde tamamen kendinizin bakımıyla çok uzun süreler kullanmanızı amaçladık. Zincirli termostat ile diyelim 60 derece ayarladınız. Kazan 60 derece tesisat suyu sıcaklığına kadar ısınmaya devam eder. 60 derece su sıcaklığına ulaştığında klapeyi otomatik olarak kapatarak uyku moduna geçirir. Soğuduğu zaman ise tekrar açarak yanmayı devam ettirir. İsterseniz zincirli termostatın kazana montajı ve kalibrasyon ayarının nasıl yapılacağını Selahattin Bey'den dinleyelim. Zincirli termostatımızın kurulumu. İçinden çıkan zincirli termostat giriş kısmına etrafına bir teflon veya keten sararak sıkıştırıyoruz. Burada sıkıştırma yapılırken şuradaki nipelin bağlanacağı kısmın dik bir şekilde aşağıya denk gelmesine dikkat edebilirsiniz. Zincirli termostat takıldıktan sonra termostatı 30 dereceye ayarlıyoruz. Burada baz almamız gereken sayılar beyaz renkle yazılmış olan sayılardır. 30 dereceye ayarladıktan sonra kutunun içinden çıkan beyaz ve sarı malzemeyi termostata yerleştiriyoruz. Yerleştirirken dikkat edeceğimiz kısım delikli olan kısmın dışarıda, deliksiz olan, diğerine göre daha kısa olan kısmınsa termostatın içine giriyor olması. Sarı malzemenin vidasını gevşetip termostatın altına yerleştiriyoruz. Beyaz malzemeyi ise sarı malzeme içinde kalacak şekilde termostata yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra yaklaşık 45 derece bir eğim verip vidayı sıkıyoruz. Burada vida başının beyaz malzemeye tam sıkmasına dikkat etmeliyiz. Vidasını sıktıktan sonra sağlamlığını kontrol ediyor ve kutunun içinden çıkan kancayı kazana klape kısmına bağlanmış olan zincirin ucuna takıyoruz. Diğer ucunu ise termostata bağlı olan metale takıyoruz. Zincirli termostatın kurulumu bu şekilde tamamlanmış oluyor. Kurulum bittiği zaman buradaki zincirin gergin bir vaziyette kalması önemlidir. Bunu gerginleştirmek için gerek malzemeyi sağa doğru çevirebiliriz. Kapak sıfır olacak, klape kapağı tamamen kapalı halde olacak. Zincirli termostatın da ısı derecesi 30'da kalacak. Bu minimum sıcaklıktır. Kullanıcı kazan içerisindeki suyun sıcaklığını buradan ayarlar. Bunu 55-60 dereceye getirdiği zaman, örnek veriyoruz 60 dereceye geldiği zaman termostat klapeyi açacaktır. Klape, göster yandan da çek açık olduğunu. Klape 60 derecede açık kalır. Buradan temiz hava girişi sağlanmış olur. Suyun sıcaklığı yavaş yavaş 60 dereceye geldikçe zincirli termostat otomatik olarak zinciri kapatıp gevşetip klapeyi kapatacaktır. Kazanınızın içerisindeki suyun sıcaklığı 60 dereceden daha aşağıya düştüğü zaman tekrar kendisi otomatikman suyun sıcaklığı 60 dereceye gelene kadar klapeyi açık tutacaktır. Aşağıda açıklamalar kısmında bulunan linkten ürünlerimizle ilgili ayrıntılı incelemeler yapabilir, projelerinize özel fiyat teklifleri alabilirsiniz. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.